Тийишли болмайдыр адамгъа ятып парахат болуп юхламагъа. ما بقي عليه فرض من فرائض الله تعالى. Оьзюню уьстюнде, елкасында Аллагьу Тааланы борчларындан борч бар буса, шо борчун да къоюп ятып, нечик тёшекге гирип юхлама бола мен бусурманман деп айтагъан адам, дей, къардашлар? Нечик юхламагъа бола адам? Ай, гьайда, бары да борчланы бир гечеден адам, намаз буса да, ораза буса да, огъар вакъти тарыкъ. Хантав кюйде оьтгерип къойгъан буса да, олай мен гьали юхлама кююм ёкъ шуну деп айтып, о йыллар булан къалгъан затны бир гечеде тёлеп де болмас. Болмагъан булан Аллагьу Таала оьзюгер берген мюгьлетни, вакътини, заманны бош йибермеге де ярамай деп айтагъан маънадыр, къардашлар. Нече керен де эсгерилген, борчу бар адам дагъы лакъырт болмай. Борчу бар адам суннатгъа гирме яраймы дей. Шу кёп суаллар шу жамаатланы арасында, эки якъда да бола. Олай ярамай десенг, бир де суннатны этмей бу адам. Борчум бар, магъа суннатгъа гирме ярамай дей. А ярай десенг, ма, башгъалар ярамай деп айта чы сагъа. Нечик ярап бола дей. Сагъа дарс берип къоя артда. Къарагъыз, жамаат, мен борчум бар, масала, гьали бир къалгъан намазы бола, заты бола. Суннат намаз къылмай адам. Я тёлеп борчун тайдырмай. Я борчун неге къылмайсан? Ма борчу бар ичи суннат. 2 сагьат, 3 сагьат телевизорну алдында олтуруп тура. О ерге чыгъып лакъырт эте. Я борчу бар адам телевизоргъа къарама яраймы да, булай алып къоюп къоюмса? Борчу бар адам о ерде олтуруп лакъырт этме яраймы да? Борчу бар адам чай, за столом чайды барып, онда-мунда болмаса ярайгъан затгъа айланып, олай заман йиберип турма ярай. Бу суннат намазгъа гирмеге, яхшы ибадатгъа гирмеге ярамай. Бу къалгъан затгъа муну ахтарагъан гиши ёкъ. Борчу бар адам суннатгъа гирме ярамай деп айтагъанны маънасы, ончакъы да тез, оьзге булай пайдасыз вакъти чы къайдан ярай сени заманынгны йиберме? Шо борч намазынгны тёлей туруп, суннат намазынга да гирмеген кюйде тез тёлеп тайдыр шуну дей. Ким биле, сен Аллагьны буйругъун битдирип къойсанг, шо суннат намазны эте туруп борч елкенгде къалып къалса, масала, эки ракаат сени борч эртен намазынг сени елкенгде къалгъан буса, шо эки ракаат эртен намазынгдан къалгъан борчунгну тёле деп айта, эки ракаат суннатны этгинче. Сен билмейсен чи, шо эки ракаатны къылгъанда оьлюп къаласандыр, мисал учун. Неге, шо эки ракаат булан сен къутулуп къалып боласан. Амма суннатны къылсанг, шо борч елкенгде къала, шо саялы шу борчну алгъа салдыра. Бу аслу мурат тюгюл, суннатдан айрылып къалмакъ тарыкъ деп айтагъан зат. Сен борч намазынгны жамаат булан гелип къылсанг, масала, уьйде къылсанг да, яхшы болур жамаат булан межитде къылсанг да, шо вакътидеги борч намазгъа, гезикдеги борч намазны алдында къылына буса да, артында къылына буса да, шогъар байлавлу суннатларындан айрылмасын. Эртен намазгъа гелдингми, эки ракаат, масала, яда гелип болмай уьйде къыламысан, эки ракаат ратибат суннатын къыл сен ону. Мени борчум бар деп айтып, бу намазны артындагъы, алдындагъы бу байлавлардан айрылмасын. Мен къайырмайман, бир де шончакъы да шо эки ракаат суннатгъа чейин де вакътингни йибермей, шо башынг суждада турамысан. Бу гьали бар да борчунг кютмей туруп, башынг гётермей деп айтып. Я борчунг тёлев, я борч тёлев ёкъ. Я суннатны къылма деп айтып, Пайхаммарны суннатына арт берип къой, Аллагь сакъласын, я Аллагь. Артда бош вакътингде бир де болгъан чакъы, сонг къалгъан намазларынгны сен тёле. Ма, мен суннат намаз къылып турса да, булай къылгъан намаз къалгъан намазланы башын толтура чы, тёлей деп айта дей. Ол сен биле туруп, сени уьстюнгде къалгъан борч намаз бар буса, масала, 2 йылынг бар, 3 йылынг бар, 5 йылынг бар. Сен биле туруп борч намазынгны тёлемей, суннат намаз къылгъан булан, о сени борчунгну тёлемей, къардашлар. Сени къылгъан бир де къалгъан борч намазынг ёкъ. Тёлевлеринг де тёлеп битгенсен, юрегинг токъташгъан, точка салгъансан. Алгьамдулиллагь, гьали мен битгенмен, тазаман. Ёкъ чу бир де борч намазынг сени бир шекленеген кюйде де. Сонг артда къылып юрютюп, сен юрютюп турагъан бизин суннат намазларыбыз, биз билип-билмей ярты охуп къойгъан алгьамыбыз, аттагьиятыбыз бар буса, шону башына ямав болажакъ шолар, къардашлар. Биз билип-билмей, етгирли этмей къойгъан рукнусу, суждасы бар буса намазны ичинде, муна шуланы башын толтурмагъа имканлыкъ бар, къардашлар. Амма бу якъда 10 йыл борч намазынгны да къоюп, муна суннат намаз да къылып, Мен булар ону башын тёлей деген булан тёлемей о.